Шуӧны, томлун медбур кад. Став олӧмыс на водзын. И, дерт, некодлы абу окота думыштчыны пенсия йылысь. Ӧд сэтчӧдз сэтшӧм на ылын. 20 либӧ весиг 30 во. Кӧть пенсияӧдз ылын на, а мӧвпавны сы йылысь колӧ нин ӧні. Выль оланпас, кодӧс регыд пӧртасны олӧмӧ, тшӧктӧ пенсия йылысь думайтчыны том дырсянь нин. Торйӧн нин тайӧ выль оланпасыс инмас налы, коді заводитас уджавны 2015-ӧд восянь. Мый йылысь висьталӧ тайӧ оланпасыс да кутшӧм пенсия виччысьӧ миянӧс? Медым воча видзны тайӧ юалӧмъяс вылас, ми мӧдім Пенсионнӧй фондӧ. Пенсия йылысь выль оланпас абу на пыртӧма олӧмӧ. Сы вылын мӧвпалӧны на Канму сӧветын. Заводитас сійӧ уджавны 2014-ӧд вося январ медводдза лунсянь. Новый порядок формирования пенсионных прав граждан и расчёта размера пенсии в полной мере коснётся тех граждан, которые... Выль оланпас медъёна инмас налы, коді заводитас уджавны 2015-ӧд восянь. Талун кежлӧ найӧ оз на уджавны, а, гашкӧ, велӧдчӧны институтъясын, университетъясын да сідз водзӧ. А налы, коді ӧні нин босьтӧ пенсия, оз жӧ ков майшасьны. Налӧн пенсия 2015-ӧд воын тшӧтш лоӧ выль пӧв арталӧма. Потому что размер их пенсии будет сконвертирован, пересчитан с 1 января 2015 года. Быдӧн тӧдӧ, мый ӧні войвылын нывбабаяс пенсия вылӧ петӧны 50 арӧсӧн, а мужичӧйяс 55-ӧн. Медым государство сетіс уджысь пенсия, колӧ сӧмын 5 вося страховой стаж. Мӧд ног кӧ, морт, коді нэм чӧжӧн уджаліс 5 во да тыртіс 50 либӧ 55 арӧс, вермӧ босьтны уджалӧмысь пенсия. Ӧні пенсия кутасны мынтыны выль ног. 2015-ӧд восянь уджысь пенсия кутас артмыны страховӧй да чӧжан юкӧнъясысь. Медводз висьталам страховӧй юкӧн йылысь. Выль оланпас висьталӧ, медым босьтны пенсиялысь страховӧй юкӧнсӧ, мортлы колӧ нин 15 вося уджалан стаж ылі войвылын да 20 во районъясын, кодъясӧс орччӧдӧма ылі войвывкӧд. Да нӧшта ковмас чӧжны 30 балл. Найӧ, коді эз вермыны чукӧртны 30 балл да эз уджавны 15 во чӧж, вермасны босьтны сӧмын социальнӧй пенсия. Но тайӧ выльторсӧ кутасны пӧртны олӧмӧ надзӧникӧн. Коді петӧ пенсия вылӧ 2015-ӧд воын, сылы колӧ сӧмын 6 вося стаж. Налы, коді петӧ 2016-ӧд воын, 7 вося. И тадз быд во кутасны содтыны ӧти воӧн. И сӧмын налы, коді кутас пенсия вылӧ петны 2024-ӧд воын, ковмас, медым чукӧрмис 15 вося стаж. Также у нас будет и с баллами такая же. Сідз и баллъясӧн. 2015-ӧд воын кутас ковны сӧмын 6,6 балл. Воысь во тайӧ лыдпас кутас содны. И сӧмын 2025-ӧд воын кутасны корны мортсянь 30 балл. Индивидуальнӧй пенсионнӧй коэффициент, баллъяс, кутасны артавны торъя формула серти. Сійӧ артмӧ страховӧй взносысь да мортӧн бӧрйӧм тарифысь, кодъясӧс юкӧны 568 сюрс шайт вылӧ. Тайӧ лыдпасыс абу прӧста сідз босьтӧма. Тайӧ во чӧжся медыджыд удждон, кодысь удж сетысь мынтӧ страховӧй взнос. Морт кӧ босьтӧ во чӧжӧн 568 сюрс шайт, тарифыс сылӧн 16 процент. И став сьӧмыс мунӧ страховӧй юкӧнӧ. Сылӧн лоӧ со татшӧм формула. 568 сюрс юкам 568 сюрс вылӧ да содтам 10 пӧв. Артмӧ, мый во чӧжӧн сійӧ чӧжис 10 балл. Водзӧ тайӧ баллъясыс кутасны содтысьны. Мы наберём 10 баллов. Вот такая система расчёта вот этой балльности. Пенсиялысь чӧжан юкӧн вермӧны чукӧртны оз ставӧн, а сӧмын найӧ, коді чужис 1967-ӧд воын да сёрӧнджык. Налӧн удждонысь страховӧй взнос мунӧ страховӧй да чӧжан юкӧнас. Ӧні мортлӧн удждонысь 16 процентсӧ предприятие ыстӧ пенсия тшӧт весьтӧ. 10-ыс наысь мунӧ страховӧй юкӧнӧ, а квайтыс артмӧдӧ чӧжан юкӧн. Закон, который вступит в действие с 1 января 2014 года, предусматривает возможность отказа полного от дальнейшего формирования пенсионных накоплений. 2014-ӧд вося оланпас сетӧ позянлун ӧткажитчыны пенсиялӧн чӧжан юкӧнысь. Найӧ вермӧны кольны и сійӧ схемасӧ, коді ӧні уджалӧ, кор 6 прӧчент мунӧ чӧжан юкӧнӧ. А вермасны тайӧ схемасӧ дугӧдны. Сэки став страховӧй взносыс, кодӧс удж сетысь ыстӧ пенсия тшӧт весьтӧ, кутас артмӧдны страховӧй юкӧнсӧ. В процентном отношении отчисления именно в страховую часть пенсии. Коді кӧсйӧ, медым сылӧн вӧлі не сӧмын страховӧй, а нӧшта на и чӧжана пенсия, колӧ бӧрйыны кутшӧмкӧ фонд либӧ управляющӧй компания. Колӧ тӧдны, страховӧй юкӧнсӧ видзӧ государство. Тайӧ юкӧнысь сьӧм быд во вежсьӧ инфляция серти. Чӧжан юкӧнсӧ государство инфляция серти оз индексируйт. Тайӧ юкӧныс сӧмын асшӧр управляющӧй компания либӧ фонд сайын. Кутшӧм фондӧ сетны сьӧм, тайӧ бӧрйӧ сӧмын ачыс морт. Пенсионнӧй фондлӧн сайт вылысь позьӧ тӧдмавны став асшӧр фонд йылысь. Юасьӧй тӧдысь йӧзлысь, ветлӧй компаниялӧн офисӧ, видзӧдӧй сайтъяс вылысь налӧн удж йылысь. Мыйта налы удайтчис нажӧвитны бӧръя воясӧн, орччӧдӧй лыдпасъяссӧ. Бӧрйысьӧм вылӧ кадыс эм на. Тайӧ колӧ вӧчны 2015-ӧд во помӧдз. Эм на быдса кык во. Налӧн, коді оз бӧрйы некутшӧм фонд, сідз шусяна чӧв олысьяслӧн, став пенсионнӧй взносыс мунас страховӧй юкӧнӧ. Налы, коді заводитас уджавны сӧмын 2014-ӧд восянь, фонд бӧрйӧм вылӧ эм на вит во. И нӧшта ӧтитор. Бӧрйӧм фондсӧ позьӧ вежны, но вӧчны тайӧ позьӧ вит вонас ӧтчыдысь. Вариантов несколько на самом деле. Эм некымын сикас мынтысьӧм. Чӧжан юкӧн вермасны мынтыны ӧтпырйӧ, а вермасны сетны кыдз срочнӧй мынтӧм. Срочнӧй мынтӧмӧ пырӧны содтӧд страховӧй взносъяс, мамлӧн капиталысь сьӧм да удж сетысьлӧн чӧжан юкӧнӧ мӧдӧдӧм сьӧм. Чӧжан юкӧнысь сьӧм вермасны сетны наследникъяслы. Но сӧмын сэки, кор мортыс кувсис пенсия вылӧ петтӧдз. Но кӧть ӧтчыдысь кӧ мортлы удайтчис босьтны чӧжан юкӧнысь пенсия, кольӧм сьӧмсӧ некодлы нин оз сетны. Сійӧ кольӧ пенсионнӧй фондӧ. Не участвует. То есть эти деньги реально уходят в резерв Пенсионного фонда Российской Федерации. Пенсия позьӧ содтыны и софинансирование программа серти. Тайӧ кор тэ ачыд нуан деньга пенсия тшӧт весьтӧ. Тайӧ сьӧмсӧ тшӧтш сюйӧны чӧжан юкӧнӧ. Софинансирование программа серти чӧжӧм сьӧмсӧ позьӧ сетны наследникъяслы. Ӧд тайӧ мортлӧн аслас сьӧм. Морт, коді немсӧ эз уджав, тшӧтш вермӧ босьтны пенсия. Тайӧ абу нин уджысь, а сідз шусяна социальнӧй пенсия. Нывбабаяслы сійӧс мынтӧны 60 арӧссянь, мужичӧйяслы 65-сянь. Дерт, тайӧ пенсиялӧн ыдждас сӧмын государство сайын. На сегодняшний день у нас там запланированы повышающие коэффициенты за... Кӧсйӧны пыртны ыдждӧдана коэффициентъяс пенсия вылӧ сёрӧнджык петӧмысь. Содӧ пенсиялӧн кыкнан юкӧныс. Мӧд ног кӧ, мый сёрӧнджык петан пенсия вылӧ, сымын сійӧ лоӧ ыджыдджык. Чем позже ты выйдешь, тем больше размер пенсии за счет этого повышающего коэффициента. И сідз, кутшӧм вежсьӧмъяс миянӧс виччысьӧны? Ӧні, медым босьтны войвылын уджысь пенсия, нывбабаяслы колӧ тӧртны 50 арӧс да 55 мужичӧйяслы, уджавны 15 либӧ 20 во да чӧжны 30 балл. Пенсиялысь страховӧй юкӧн кутас индексируйтны государство. Став вежсьӧмъяс кутасны пыртны почасӧн. Неыджыд вежсьӧмъяс пыртісны абу страхуйтана кадколастӧ. Уджтӧмалысьлысь пособие, армияын служитӧм да ичӧт кагакӧд пукалан кадколаст сідзжӧ кутасны пыртны страховӧй стажӧ. Сӧмын ичӧт кагакӧд ӧні позьӧ пукавны оз нин куим, а нёль да джын во. Тшӧкыда позьӧ кывны сэтшӧмтор, мый суйӧр сайын олӧма йӧзлӧн, пенсионеръяслӧн, олӧмыс пӧ ладмӧдӧма. Пенсия вылӧ петӧм бӧрын налӧн олӧмыс оз помась. Олӧны пӧ тырвыйӧ олӧмӧн, ветлӧны мукӧд странаясӧ. Татшӧмтӧ миян пенсионеръяс вӧчны оз вермыны. Унджык суйӧрсайса государствоын важӧн нин думыштӧма пенсия чӧжан программаяс. Сэні йӧзыс тондӧрсянь заводитӧны мӧвпавны пенсия йылысь да олӧм быд чӧжӧны сьӧм шуда пӧрысьлун вылӧ. Буракӧ, и миян кад воис. Видзӧдлам, мый артмас выль пенсионнӧй оланпасысь.